بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على حبيبنا المصطفى، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بكتاب الله وسنة رسوله إلى يوم الدين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وسهل أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Mahuli manga palangga' ku ha agama Islam, ayaw kitaniyu malaul, iban ayaw kitaniyu malisu, sabab amuna ini in parkala' kapuunan sin kitaniyu hilal atawa sa bulan Ramadan. Kitaniyu, manga kataw-taymanghuran, in bulan bihaun 12 na. Ha, kitaniyu, manjari pagka 12, in puasa ta, ampa isab hambuuk. In Saudi duwa na. Duwa na. In Saudi, nagkita' bulan atawa way? Nagkita'. In kita nagkita' bulan atawa way? Nagkita'. In kita nagkita' bulan, wala' ta kita', kimugdan dayn katu'. In sila nagkita' bulan, kita' nila, kimugdan dayn kanila. Sabab in katu', nagkita'-kita' bulan, wala' ta kita', pagka ta wala' kita', laung sin Rasul, pajukupan niyu in Sha'ban, katluan, in sila, kita' nila, na wala' na sila nagpajukup sin bulan. In bang ini, wala' imam, wala' nagkita' sin bulan. Wala' sila nag-agad sin pamandu' sin Rasulullah, amun hadis sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, kana sin pagpuasa, من صام رمضان إيمانا واحتسابا. Unu in maana sin imanan? Ay pangahad, pag-iman. Na bang kaw miyuasa, wala' kaw miyagad nagkita' bulan, bukun pag-iman in kaymu. In maana sin imanan, hati niya, bang laung niya, madtu kaw mangadji' nahu ini, ay مفعول لأجله. Hati niya, parsababan sin pag-iman mu, nagpuasa kaw. Na in pagpuasa, bukun laung niya puasa na kamu sin kabayaan niyu. Siya agad kamu sin pamandu'. Laung sin Rasul, pagkita' kamu bulan, kita' ta in bulan. Muasa kita. Wala' ta kita', laung sin Rasul, sabab in tika tu kiyarampuhan. Sabab in tanda' niya 12 na. 12, wala' ta kita' sabab kiyarampuhan. Na, فإن غم عليكم, bang karampuhan kaniyu, فأكملوا عدة شعبان 30 يوما. Pajukupan niyu na in ini. Na in sila kita' nila, miyuasa sila. In Saudi, iban na sin manga kaibanan Qatar, in puasa nila duwa na. Kimugdan, kimugdan. In puasa na hambuuk na, kimugdan, kimugdan. In wala' kimugdan, amu in miyuasa wala' nagkita' bulan. Okay na. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Ayaw kaw masusa. Mayta' kaw si tuwa, sa' yan mu kini, ikaw di tanda kaw. Insya Allah Ta'ala, bang in kita kawan tag-siyam in kanila katluan, wala' problema, sibu' na. In email kaniyu yang lecture, kay Tuan Junar, sabi Tuan Junar, dari siya di katu', siya nakakanti di katu', kauman ini. Siya ini, graduate siya Azhar University, amu in major sin, amu in philosophy iban sin akida. Sa' kiyauliran siya sin mufti sila katan, kiyauliran sila madtu pa Lupa' Sug, pa Tawi-Tawi. Siyukup kāku' in Zamboanga Peninsula. In kāku', lain in Zamboanga Peninsula, amu in maguntas laud. Maguntas lupa'. Panagnaan ku ini destination ku, sa' wala' pa. Pag-ubus pa manga Sibuco, pa Sirawai, pa manga kuwan, junior ku. In kanila, harap pa Lupa' Sug, pa Siasi, pa kuwan. Na in Pilas iban Basilan, agad mari kāku'. Pa Basilan, lain ku, iban sin manga Pilas. Sumagawa', bang man kihatihan da, in puasa na kimugdan na, ayaw kaw masusa. Gam nagpabonus ka. Mayta', bang 29 da in bulan, in puasa ta, na, sibu' da sa atu, 29 da in katluan, sibu' da in pahala. Sibu' da, mayta', miyagad da sin daakan sin Tuhan. Amu, di' ta wala' miyagad sin daakan sin Tuhan, iban sin Rasul, in yadtu in kimangi'. Na, mabiya' aku magpahati, ku di mingkud mari Tuan Junal, pag-ubus sin duwa kami ini, awn na mari kātu' invited ta mag-lecture. Tau dayn ha guwa', manga kaguruhan. Na nabiyaksa natu' kaadat-adat sin kitaniyu, andu' isab, bukun ini kuwan na, ay, unu tuud yadtu negative thinking. Na, mari sila dayn ha motor-motor nila. atawa mangangka sila motor. Na sabab yadtu, laung ta, na biya' sa na sin katan pagpabiya' yadtu, amu in sa takuman pagbibini nila gasolin. Na hi Tuan Sergeant Wahid iban Katan Mursid, siya in pagduruhalan. Pagduruhalan sin unu, sin biya' manga awn tatabangan sin kitaniyu, ipagsarak kanatu' ha guru sin kitaniyu. Manga magkani. Insya Allah Ta'ala, biya', bang di' kumuan kan tiya may mic yadtu. Pasal biya', bukun siya low-bat in kuwan ku ini, bukun low-bat siya, overbat. Nakasubra overcharge. Pag tengkawi na charge, amu ida.